back from the dead. Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye canke mwiriwe, bivanye n'aho muherereye canke n'amasaha murabiye ko ino video. Novuga ngo iki ni ca kiganiro twise Ku Gatumba Iwacu. Uno munsi neza na neza turi muri province Gitega, novuga ati komine ni Gitega, agatumba ni Musinzira. Twagendeye novuga ngo urwaruka rukiri ruto, ruri mu mpano, bariko babyifatamwo neza. Ntaravuga byinshi, ndashobora kumbure kumuramutsa kugira ngo abidondore, ashobore kubabwira byinshi kuri iyo mpano, kuri izo mpano basanzwe bafise. Reka tumuramutse. Ndabaramukije cyane. Mumeze bon? Meze neza cyane, nta ngorane, sinidoga. Rero bidondore, ubabwire ninde turi kumwe, ni bande twagendeye, hanyuma babamenye kumbure. Oh, je nitwa Eraste Bayirate, nkaba nsanzwe ndi umwe mu rwaruka rugendera kino kigo ca Centre Jeune Gitega, nkaba nsanzwe ndi umwe mu basanzwe bakurikiranira hafi ibijyanye n'ibikorwa by'urwaruka, cyane cyane bufise impano, nkaba nserukira ishirahamwe Ndangakaranga Bagumyabanga, ishami ry'Igitega, ngaha mu kigo cy'urwaruka, akaba ariho dukorera mu dusanze. Ama kumbure murabona ko mudusanze no ku kivi, hari vyinshi cyane siko turakora, ariko ivyo noba ndavuga ni ivyo, nuko ndi umwe mu rwaruka novuga rusanzwe ruri hamwe n'abandi mu bijanye no gutegura iterambere ry'ejo hazoza. Ubwo Eraste ko avuga menshi, ubwo ntasanzwe ari umujournaliste? Wabonye ko mvuga menshi gute? Urumva nkitangura gusa imyidondoro yawe ibaye myinshi gose. Niko bimeze. Bon, nsanzwe ndi umumenyesha makuru mu nsamirizi Buja FM Gitega. Voilà. Yeah. Rero Eraste, icatumye kumbure dushobora kuza kubagendera ngaha ni événement novuga ko mufishe canke igikorwa muriko murategura, benshi baciteganya igishika. Novuga ngo kumbure ico gikorwa woshobora kubabwira bariko baradukurikirana igikorwa icarico, aho kizobera, itariki, ivyo ari vyo. Ico gikorwa nico canzanye nanje, kumbure nshaka bakimenye n'abandi. Mbere ya byose, reka mbanze ndagushimire kubona wiyumviriye kuza kugira ngo ushitse kure, novuga kino gikorwa tuko turategura. Gikorwa benshi bagiye baragikurikirana haba ku mbuga ngurukanabumenyi, haba ku masamizo agiye atandukanye. Ni isabukuru twateguye, ni isabukuru idasanzwe, isabukuru igiye kuba ku nshuro ya mbere mu ntara ya Gitega, isabukuru twise Giti ca Ngoma. Ino sabukuru igiye kuba kubera mu mugwa mukuru wa politike. Kuva ibaye umugwa mukuru wa politike, niyo sabukuru ya mbere igiye kuba nga mu ntara ya Gitega, igiye guhuza imigwi ndangakaranga. Ni isabukuru yateguwe n'umugwi ndangakaranga Abagumyabanga, ishami ry'Igitega. Mwumva yuko ishami rya Gitega dusanzwe dufise antenne dukukira, antenne Bujumbura. Abagumyabanga muzi yuko bamaze gukora vyinshi, bafise amateka meza. Natwe twiyumvire yuko nk'ishami ribamuka ko twotegura igikorwa kimeze neza cyane muri capitale politique, igikorwa twise Giti ca Ngoma, kizohuza ino migwi igizwe n'urwaruka, inkumi, imisore, ndetse igikorwa kirimwo n'abapapa, abamama, Abarundi muri rusange ya. Ego Eraste, turakoze cyane. Mbega kumbure hariho abandi batumire muba mwaratumiye bava mu zindi ntara, canke kumbure n'ibintu muzogira ngaha aye Gitega gusa? Ya, nkuko mwagiye murabikurikirana, twaratumiye imigwi izoza ivuye mu gisagara ca Bujumbura, izoza kuduteramisha. Novuga nk'umugwi ishirahamwe Ndangakaranga Bagumyabanga i Bujumbura, muzi ko baheruka no kuba aba mbere mu Mukozi Award, batahukanye ya award yo gutamba neza cyane mu migwi isanzwe ibikorera ngaha ku butaka bw'u Burundi. Twaratumiye kandi n'abazoza, hariho mugwi w'abanyakaranga bazoba bavuye mu gihugu ca Congo, bazoba bavuye mu gihugu ca Congo, nabo bazoba baje bishikiye kugira ngo bifatanye n'abanyagitega muri rusangi. Ya, uretse abazoba dutumiye bavuye kure na kure mu ntara, turafise abanyempano bari ngaha mu ntara ya Gitega. Twovuga nk'umuyimoriste umwe benshi bazi, bakunze kwita ngo abacomédien, ariko novuga yuko novuga ni bamwe bafasha abantu kuryoherwa, guteramisha abantu kugira ngo bashobore kubaho bameze neza. Uwo bita nka Kim Kiwi azoba hari. Azoba hari kabisa kugira ngo adufashe kunezerwa. Tuzo turi kumwe na Guillamette, muzi yuko yamatahukana ibibanza vya mbere muri Primusic, muzi yuko no muri uyu mwaka yashoboye kuba abikora neza cyane, nawe azoba hari. Uretse nabo, tuba dufise bamwe bavuga ivyese, bamwe bavuga ivyese, abo bitwa ngo abaslameurs n'abaslameuses mu rurimi rw'Igifaransa, nabo bazoba bahari kugira ngo bashobore kunezereza abazoba baje muri kino giteramo. Ya, mwamwumvise, ubu ni Eraste. Novuga yuko kumbure ni ku nshuro ya mbere habaye, novuga ngo kino giteramo igitega. Mbe Eraste, kino giteramo kizohora kiba buri mwaka cankwe ribaye irya mbere ryongera riba nk'irya nyuma? Ni igiteramo twise Giti cya Ngoma. Murazi yuko Giti cya Ngoma kuva kera na rero twakuze twumva ingoma, twakuze twumva kahise k'akaranga kacu mu gihugu cyacu c'u Burundi. Ino sabukuru rero twayiteguye izohora iba rimwe mu mwaka, ku mwaka ino sabukuru izokwama iba. Benshi bavyumve yuko ni intango idasanzwe, kandi intango iriko dusaba ingufu nyinshi cyane, ariko ni isabukuru zo kwama iba buri mwaka. Mwumve yuko ku mwaka muzokwama munezererwa na festival Giti cya Ngoma. Mbega abanyakubahwa mwatumiye bazoba bahari, mwoba bazoba ari nk'abande bazoba bazi kubashigikira? Ahantu bavuga imbere na mbere bwobwo, kino ni igikorwa gishigikiwe n'intwaro, kuko kuva ku ntwaro ziserukira ino ntara yacu ya Gitega, kino gikorwa barakizi kandi baragishigikiye, bazocitaba, bazoza kudushigikira. Uretse izi ndongozi zo mu ntara yacu nziza ya Gitega, turiteze n'abandi bubahwa bazoza gushigikira kino gikorwa nk'abatuye Nyakubahwa Gabon. Perezida. Nkunga turiteze hamwe vyoba vyiza tugaterwa iteka na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu ciza c'u Burundi, akaza akadutera iteka, akadushigikira mw'ino sabukuru. Ubona yuko asanzwe ari n'imvukira ino ntara nziza ya Gitega. Tugomba yuko ino ntara vy'ukuri ifata iya mbere mu kwerekana yuko vy'ukuri twashize akaranga imbere, kuko bavuga ngo utakaranga ukaba utayibanga ugatora n'akaranda. Ya. Nko mu iterambere ry'ugwaruka, muriko murakora bino bintu byanyu, urabona hari akarusho mu iterambere ry'ugwaruka mu gihugu no ku mafamiye, mu miryango? Mbere na mbere bwo reka mvuge yuko hari akarusho gakomeye cyane, nk'uko nyene icubahiro yama yabigarutse ko araduhimiriza ugwaruka kuja hamwe, tuje hamwe twiyumvire imigambi y'iterambere ishobora kudushikana kure, ishobora guteza imbere igihugu cyacu c'u Burundi. Nayo ntumbero twebwe twaciye tubanza kuja mu karanga, kuko akaranga twabonye twabanza kugashyira imbere, kuko igihugu kitagira akaranga murabitswe kiba gisa nk'icyapfuye. Tugomba kubanza kubaka imitima y'ugwaruka twishimikije akaranga, hama duce turaba icyo dushobora gukorera hamwe nk'ugwaruka gishobora kuduteza imbere. Twariyumviriye ibijyanye na koperative. Tugomba yuko iyo koperative izoba, kuko murabona mudusanzwe nka mu kigo c'ugwaruka hari abaje bizi ibi na biriya, hari abize, hari abatize, muga dushize hamwe inguvu twese dukeneye iterambere ry'igihugu cacu. Tuzoza duteranira ivyiyumviro vyacu gusa turabe yuko ejo canke hirya y'ejo isura y'igihugu cacu ciza c'u Burundi iba nziza cyane gusumba uko tubibona uno munsi. Murabona yuko uno munsi igihugu cyacu c'u Burundi ni igihugu ciza, igihugu c'iteka, igihugu cifashe. Turagomba rero yuko n'amakungu abona yuko vy'ukuri igihugu c'u Burundi ari igihugu ciyubatse kandi cubakiye ku karanga k'u Burundi. Isabukuru mbere na mbere bwo bw'izobe itariki 27 z'ukwezi k'umunani, ni ku munsi wa Mungu. Bariko baradukurikirana bari kure novuga y'igihugu c'u Burundi, muvyumve yuko muzogikurikirana live ku mateleviziyo agiye atandukanye, n'ino televiziyo turiko turakurikirana nirimwo. Ku munsi wa Mungu itariki 27 Myandagaro, bizobera hajya muri Alliance Franco Burundaise, ni nganye ni Gitega, ni aho benshi bakunze kwitwa kuri Cercle de l'Alliance. Benshi murahazi, bizoba bimeze neza cyane. Uretse ko nibagiye ko twatumiye Gishora mu gwingoma. Gishora muzi yuko wabaye n'uwa mbere mu gihugu c'u Burundi, wanandikije amateka mbere ku isi yose, ubu ingoma y'u Burundi ikaba yemewe. Ari naco gituma n'isabukuru yacu twahise Giti cya Ngoma, kugira ngo tubandanye duhagurutsa cyane no murisho w'ingoma. Murumva yuko bimeze neza. Birakomeye. Itariki 27, hajya muri Dimanche Cercle de l'Alliance, ego. Reka rero, Eraste, tugushimire ku kanya keza waduhaye. Sinzi yuko ufise akajambo ka nyuma kumbure wogenda ubabwiye mu byo tutakubajije canke mu byo tutaganiriye. Oh, reka mvuga agasunika rugi yuko jewe by'ukuri nshima cyane aho tugeze, kubona mu ntara bariko baragenda badutera intege, bariko baragenda badukurikirana mu bikorwa byacu, bagenda badutera intege. Ndashimira cyane amaradiyo n'amateleviziyo amaze kuduhamagara, akaza akadusanga ku kivi kugira ngo ashikane kure ibikorwa byacu. Tubashimire cyane bivuye ku mutima. Icyo twabasaba ni uko mwoza muri benshi. Icyo mwokwibangikanya kuri urya munsi w'isabukuru, muzoze mwitwaje amafaranga 2000 yo gushigikira umunyakaranga umwe mu banyakaranga benshi. Uzoza uzanye ivyo 2000, cyo tuguha ikinyobwa ca Aquavit tangawizi kuri ayo mafaranga 2000. Ya, reka rero Eraste tumushimire ku kanya yaduhaye keza, kumbure twaganiriye. Nibaza ko mwagiye mumenya byinshi. Eraste, turagushimiye. Murakoze cyane. Reka namwe tubashimire mwebwe mwashoboye kudukurikirana. Nibaza yuko tuzosubira kugaruka ku yindi nshuro tubabaza imigambi bafise mw'iyi mwumvirize projet basanzwe bafise bakorerako, kugira ngo namwe mushishikare kubigirako, mubandanye muja imbere, tubandanye dutera imbere mu ntara yacu no mu gihugu cacu c'u Burundi. Reka we wafashe kano kanya ukamara kino kiganiro, ngende mvuze ati Uhoraho aguhe ico umutima wawe wipfuza. Nawe mu kunyereka ko wakimaze, uze guca uvuga ati amen. Yego, kwera ngo n'akantu ako niko.